Адыгэр зыщыпсэу и пщӏантӏэри, и куэбжэ ӏухьэпӏэхэри хиубыдэу сыт щыгъуэ зэмани кърипцӏыхуфынущ ахэр егугъуу зэрызэрихьэмкӏэ. Сыт щыгъуэ зэмани мис мыпхуэдэу гъатхэм и гулъ къэтӏэпӏыгъуэми, гъатхэ-гъэмахуэм и дахагъэр хуэмурэ зыфӏэкӏуэсэж бжьыхьэ гумащӏэм и лъэхъэнэми. Атӏэ, Инжыджышхуэ къуажэпщэ дыдэм иджырей жыӏэкӏэкӏэ жыпӏэмэ, и куэбжэри и пщӏантӏэри къызэрыхухьар, къызыхэщӏыкӏари адрейхэм яйм зэремыщхь дизайнымкӏэ уи нэм зыкъыщӏедзэ Инжыджышхуэ дэс Бэч Хьэсанэ и куэбжэпэр. Абы и гъусэжщ майм ибгъу къэскӏэ фэеплъ махуэм тегъэпсыхьауэ ирыригъэхьэлӏэ унагъуэ мемориал цӏыкӏури. Мыбдеж и ади, и адэ къуэши, и ӏыхьлыи зи фэеплъ ихъумэхэм я сурэтхэр блыным хэщӏыхьащ, иджырей гъащӏэм къыхоплъэ илъэс хыщӏым нэмыса Бэчхэ щӏалитхумрэ Хьэсанэ и анэм и дэлъху закъуэ зауэм хэкӏуэдам я сурэтхэр жоуэ. Мыр щӏэсщӏарра? Мыхэр сэ сей дыдэхэрати, сегупсыс сегущӏми нобэ. Мис мыхэри щӏэзэуари гугъу щӏехьари дэращи. Зэрысхузэфӏэкӏкӏэ зэрыслъагъуну сыпылъа. Мыгъуэр 42-й, 43-хэм Ае, ае. хэкӏуэда. Хэкӏуэдахэ илъэс тӏощӏрэ хырэ, илъэс тӏощӏрэ щырэ, илъэс тӏощӏрэ Фӏэкӏа фӏэкӏа мыхъу мыхъу. Мыхэр зы къэмынэ зы нэрыбгэ щымыхъукӏэ, адрейуэ хъуар си адэм и къуэш дыдэрэ и двоюроднэрэ зы къэмынэ. Арщхьэкӏэ ахэр щыхэслъхьэм щыгъуэ, ахэри я молей зыкӏэрызлъхьэн, ауэ пымылъмэ лӏо сэ сщӏэнур? Къысхуэгъэнакъым. Лӏыжьыр псэужкъым, си адэм и къуэшыр псэужкъым, ахэр къэзылъхуар. И поэтому къысхуэгъэнакъым. Ахэр кӏэрыслъхьэри итӏанэ Си анэр дауэ къэзгъэнэну? Си анэм и дэлъху закъуэ мыгъуэ дыхэкӏуэдати, мис мо Искандаров жыхуаӏэр. Ар хэзгъува. И вот махуэм зэ сыкъэкӏуами, тӏо сыкъэкӏуами, щэ махуищым дей зэ сыкъакӏуэми, мыдей сыкъакӏуэми, сыкъохьэри, сигу согъэтӏыс, солъагъу, саплъ, сабгъэдэта хуэдэ. Тхьэгъэпсэу жызоӏэ, мы ди псэукӏэмкӏэ, ди динкӏэ, дыхуэпамэ, щытӏэгъэн диӏэмэ, тшхын диӏэмэ. Аракъэ тхуэхьар абыхэм? Уей, сымыцӏыху нэхъыбэ пхуащӏынур. Бэч Хьэсанэ Инжыджышхуэ дэс цӏэрыӏуэхэм ящыщщ, Къэрэшей-Шэрджэсым и мэкъумэш хъызмэтым и лэжьакӏуэ пэрыту, и къуажэм щызэхэт совхозым и тхьэмадэу илъэс бжыгъэ зэрыщытам къыхэкӏыу, саугъэтхэмрэ щӏыхь тхылъхэмрэ и куэдщ. Адэкӏэ уӏэбэнщи, СССР-м атлетикэ хьэлъэмкӏэ и спорт мастерщ, Ставрополь краймрэ Къэрэшей-Шэрджэсымрэ блыщӏ илъэсхэм килищэрэ блыщӏрэ зи хьэлъагъ штангэр дэдзеинымкӏэ рекордсменщ. Щӏэныгъэфӏ Одессэ дэт технологие институтыр къызэриухрэ дэнэ щымылэжьами, сыт щыгъуи зыпылъыр аращи, пашэныгъэ зыдиӏыгъа лэжьыгъэм и мызакъуэу, пенсэм къэтӏысыжа нэужьи нэхъыбэжи зэблихыжащ и унэ, и хадэ, и пщӏантӏэ ехьэлӏауэ. Ауэ а псом я щхьэ макӏуэ и адэ-анэм яхуиузэда фэеплъ пэшхэмрэ хьэщӏэщымрэ. Мес, къопсэлъэным хуэдэщ и адэ Мусэрэ и анэ Мамырхъанрэ я сурэт блыным фӏэлъхэр. Гумащӏагъэу и анэм иӏам теухуа псалъэм Хьэсанэ жыжьэ ихьыжащ и гукъэкӏыжхэм. Цӏыхухъур куэд дыхъут, пщащэ цӏыкӏу я Тимэ закъуэ диӏар. Абы щхьэкӏэ гугъу дехьа мыгъуэт, вакъэ вакъэ дгъажьэми зэщӏэр. Сыт тхъми нэмыщӏу тхьэмыщкӏэ нэху щыхункӏэ хьэм хуэдэу ар идыжу нэмыщӏ кӏэрысу щыта. Атӏанэ мамэрэ папэрэ хэслъхьэ симыӏэу цӏыхум и щапхъэ яхуэхъун мы жысӏэнур щӏыжысӏэр ара. Тхьэм ещӏэри я гу зэрыхагъэщӏу зэпсалъэ слъэгъуакъым апхуэдизу, апхуэдиз бын зэрапӏауэ. Ди адэр илъэс пщыкӏуий пщыкӏухым иту, нэрыбгих, нэрыбгитху яужьым иту, езыр нэхъыжь дыдэу къанэри ибэу къэхъуахэ. Ахэр зы, ахэр зы къэмынэ зыпӏар унагъуэ изыгъэхьари къезыгъэшари нэмыщӏари си адэра. Итӏанэ ди адэм псалъэ пэж куэд жиӏауэ си гум къинэжауэ икӏи си бынми яжызоӏэ, сэ си щхьэ постоянно согупсыс. Например, е бел кӏуриӏауэ, е мыс зыгуэр кӏуриӏауэ, абы уебэкъуэну дунейр зэрыпхуидэн теттэкъым. Итӏанэ адыгэ псалъэ дахэ дыдэ жиӏэт абы, лъхукъуэщо къыхэкӏакъэ жоуэ. Иджы ар щӏэр а цӏыхур улажьэу къызэрыблэжьым бел, гуахъуэ, шэмэдж ахэрати, ахэм дауэрэ пщӏэ хуумыщӏмэ, дауэ узэриӏэбыну жиӏэт. Абыхэм пщӏэ ямыӏэмэ. Ауэдэ дипӏа дэ хуабжьу, ауэ тхьэмыщкӏэ мыгъуэр куэд мыгъуэрэ лӏо пщэдджыжьым хым мыхъуу дэкӏти, дымылъагъуу пщыхьэщхьэм къэкӏуэжт. Дыцӏыкӏухукӏэ къыдгурыӏуакъым, ауэ нэхъ такъыр сыхъуауэ как раз чемпионат России край ахэр къэсхьу сыщыхъуам щыгъуэ, мастер спорта сыщыхъуам щыгъуэ, постоянно папэ дей сыкъэкӏуэжти, и лъакъуэр лъыщтэнуми нэмыщӏынуми, старался быть рядом с ним, но он уже тяжелый больной был. Последний чемпионат России Елецк сыкӏуэну цӏыху къыскӏэлъагъэкӏуа. Махуэ тӏощӏитӏ хъуатэкъым жыпӏэрэ? Машинэ къагъэкӏэ къагъакӏуэри край спорткомитетым кърагъэкӏ Трофимов. Абы къигъакӏуэри мыра-мыра укӏуэну сборнэм ухэту туда-сюда жари. Мамэ дей сыщӏыхьэри сеупщӏа, мамэ, дауэ сызэрыкӏуэнур жысӏа, папэ и сэдэкъэ тщӏакъым жысӏа. Тутэ кӏуэ жиӏа, укъыщыкӏуэжкӏэ кубок къэпхьа, медаль къэпхьамэ, щыгуфӏыкӏ мыгъуэу щыта жиӏа, щыгуфӏыкӏ щытащи, щытащи, и псэри хотя бы бгъэгуфӏэн жиӏа, къыпхуэхьмэ, кӏуэ жиӏа, кӏуэ. Уэ ефакӏуэкъым жиӏа, уздэкӏуэр зэраныщӏэкъым, уздэкӏуэр жиӏа, кӏуэ жиӏэри сыкӏуэри, и вот къызэхъулӏэри къэсхьауэ щыта. Мамэ дейкӏэ згъэзэнщи, мамэ дэ япхъу закъуэ къэхъуа. Зэдэзэфызым япхъу закъуэ къэхъури Искандархэ, а и дэлъху закъуэм мыгъуэр и зауэм хэкӏуэдауэ, мамэ и закъуэ къэнат лӏыжь-фызыжьми. Абы дежми, ну, зэхэтӏэ Бесни, зэхэкӏ димыӏэу Искандархэрэ дэрэ дызэдапӏауэ щыта абыхэм. Хьэсанэ езыр куэдрэ егупсысу жеӏэ, йозэш къысхужаӏэнкӏэ жоуэ, ауэ игъэнэхъыщхьэр аращи, и адэ-анэм я фэеплъым пызыщэну зыщыгугъ и къуэхэм, ахэм къащӏэхъуэжахэм лъэпкъым хуаӏэн хуей пщӏэр лъагэу ӏэтауэ зэрахьэн папщӏэщ мы псор щӏызэблихыр. Сэ зэи сыхуэарэзыкъым, щапхъэ с какой-то степени цӏыхум сахуэхъуну сыхуейт. Адэрэ анэрэ къуэш шыпхъу фӏыуэ зэрылъагъу. Уэ дэгъуэу боцӏыху си шыпхъум зэрыхущытари, икӏи сыщӏегъуэжкъым, икӏи сыщӏегъуэжынукъым, дунейм сытетыхукӏи слъагъунухэ нэмыщӏыну аращи, сыкъызыхуэнэжар мис мыра. Аращи, сыкъыщӏохьэри, уэлэхьи, ар фи фӏэщ зэрыхъун. Почти махуэ къэс сыкъокӏуэж сэмбауэ, махуитӏ нэхъ сыкъэмытами, махуэ нэхъ сыкъэмытами, нэхъапэ дыдэ бжэр ӏузохри, си щхьэгъусэ даже къожэм абы нэхъапэ бжэр ӏуех къыщӏохьэри, мамэрэ папэрэ сэлам ядохри, ар жызоӏэ. Папэ, мамэ, фызэрыукӏытэн ӏуэху сщӏакъым, цӏыху емыкӏу къэсхьакъым. Так что Алыхьым увыӏэпӏэ тынш къывит. Сэ сцӏыхурэ фызолъагъу. Сэ схуэфащэу си къару къихьыр сощӏэ. Сабий блэзгъэкӏкъым сэ мыбы. Сэ сцӏыхурэ зыгуэр хуэзмышийуэ е ӏэплӏэ езмышэкӏыу зы сабий. Потому что нобэ дызыхуэкӏуар дахэм дыхуэкӏуэкъым. Дызыхуэмыкӏуэм сыкъизгъэкӏыр лъагъуныгъэ дякум дэлъыжхэкъым, гъунэгъум, жэрэгъум, зэкъуэшым, нэмыщӏым. Нобэ ди псэукӏэ щыттӏэгъэнур тцӏыхужкъым, тшхынур тцӏыхужкъым, дыздэтӏысынур тцӏыхужкъым. Псори Алыхь Тхьэлэм къыдитауэ диӏэ. Ар пщӏэ хуумыщӏу дауэрэ? Ара жысӏэфынущ. Мо уи анэ и ӏэлъэщӏу пӏэрэ, ярэби? Мамэ щхьэкӏэ слъыхъуэм щыгъуэ, мамэ тӏэ мо сабийхэм тхуэдэурэ тӏэ гъуэншэдж диӏэтэкъыми тхуидт, джанэ диӏэм тхуидт мыхуэдизым дэнэ къыздищэхун сыкъыздикӏынур мыгъуэр. Иджы ахэр тӏэ щылӏам щыгъуэ ягуэшыжт, ятыжакъэ. Итӏанэ ахэм сщӏэупщӏэрэ сщӏэупщӏэрэ хэт стирата нэмыщӏа жысӏэурэ къэскӏухьурэ си шыпхъум мис мы зэрыдэхэр зыгъэмэ Тимэ иӏэу щытати, Тимэ дей сыкӏуэри швейная машинкэр си зэм къызитыжри, швейная машинэ модей щыт, мыхэр зыгъэмэ куэд кӏэрыслъхьэжа. Анэ фэеплъу къыхуэна лодан ӏэлъэщӏхэр блыным фӏэлъщи, абы и хуабагъэр къыпихыу къыщохъу. Адэм и ӏэмэпсымэ зэрихьахэм ящыщри абы бгъурытщи, зэрыбжэу щыта пхъэ цӏыкӏухэм я макъыр зэхихым ещхьщ. Папэ, вообще цӏыху щабэу, ауэ хуабжьу нэгъэсауэ. Абы гуоукӏи хэттэкъым, къоуэн хэттэкъым. Нэхъ грубэ дыдэу ди адэм жиӏэрт, цӏу-цӏу-цӏу-цӏу жиӏэти, ар утӏысын хуейт, узытӏысыпхъэм. Абы и пӏэ уикӏ хъунутэкъым. Апхуэдэу дипӏа ди адэм. Мыбы щӏэлъу хъуам хьэпшып къэскӏи, Хьэсэнэ, зыгуэрэ пыщӏа къыщӏэкӏын, мы джэдыгури, мы нэмэзлыкъри, мы. Мы счетри. Ди адэр я гъащӏэм бухгалтер писал колхозу. Счётчикыу къихьа. Мо счётыр уи ӏэр умылъагъуу, ауэдэу игъэлажьэу щыта счётыр. Хуабжьу ди адэр тыншу ӏэбэу щыта. Мыдрейр дямэ папэ сымэ, мамэ сымэ мыхэр яхуэсщӏыну сыщыхуежьам щыгъуэ, куэд дыдэ ирипсалъэхэт. Домбей, домбей жаӏэти. Иджы абы ирипсалъэти, сыщӏэупщӏурэ, иджыпсту дызытепсэлъыхь домбай жыхуэтӏэр къызытекӏар а цӏэ, а мо вым цӏэ иӏэра, домбей. Ди адэм къызжиӏауэ щыта, домбайр къызытекӏар домбейра жиӏэт. Адыгэр щыгъуи ара зэрыжаӏэр? Ара зэрыщытыр жери, лӏыжьым дей сыкӏуэри мо домбей щхьэр къэсщэхужауэ щыта. Абы и гъусэу дэ папэ щыжиӏэкӏэ сэри нэмэзлыкъ къысхуэнауэ сиӏэтэкъыми ди адэм щхьэ, ди анэм щхьэкӏи. Домбей щхьэр къыщысщэхум щыгъуэ къэрэшей лӏыжьым дей пылъти, сигъэлъэгъуа мыра, мыра, сыт и уасэ дызэпсалъэри. Мор щыпщэхуакӏэ жиӏа, мыри щтэ жери къызитри. Итӏанэ мо мысри щыгъэ, нэмэз щыгъэри, абы нэмэз щыгъэри абы и гъусэу къэсщэхуауэ щыта зыгъэм зэгъусэу. Сэ жэщи махуэми задумкэу сиӏэр ара, си быным щапхъэу сахуэзгъэнэн, си адэм щхьэкӏэ, нэмыщӏым щхьэкӏэ. Большому к сожалению, плъагъурэ, иджыпсту цӏэ уи адэшхуэм и унагъуэцӏэр лӏо жыпӏэм и цӏэр жыпӏэм яцӏыхужкъым. Уи анэшхуэм и унагъуэцӏэр дэнэ щыщ жыпӏэм яцӏыхужкъым. А это сэ ар пудыныгъэу собж ар. Дауи щрет, адыгэм мис иджыпсту пцӏы къагъэлъагъуэ дунейр зэщӏэрэ къамэхэр ядэлъу нэмыщӏу, бэракъыр къажыхьу нэмыщӏу, ауэ по сути къапщтэмэ, мис ди къуажэ дыдэ шы зэрахуэу зэрагъэжьа нэмыщӏа, сэ абыхэм сахыхьэкъым нэмыщӏым, ауэ согупсысри нэхъапэ уи лъыр пцӏыхужын хуей. Уи лъыр, укъызыхэкӏар. Япэм къапэщӏэхуэр уэрамыщхьэм здытетым къашу щытакъым-тӏэ. И адэ и анэм гъуэгум трагъэхьэти. Поэтому я абыхэм къахэсхри нэмыщӏри ди адэми ди анэми фащэ щхьэкӏэ яхуэсщӏауэ щыта. Пэш тхыдэжьхэм щӏэлъ хьэпшыпхэр бгъэщӏэгъуэн умыухауэ пщӏантӏэм укъыдэувэри нэхъри нэхъ гъэщӏэгъуэныжщ. Пасэрей тхыдэм и напэкӏуэцӏхэм къитэджыкӏа выгуи тешанкӏи зэбгъурыту пщӏантӏэм дэтщ, ахэми уахьыж ди лъэпкъым и блэкӏа ӏущыгъэхэм я деж. Хьэсанэ, мы дыздэщысым дежи тешанкӏэ жыпӏэн, псыкъелъэ жыпӏэн, выгу жыпӏэн, уи пщӏантӏэр зэромыгъэщӏэрэщӏа щыӏэкъым. Дауэ уигу къэкӏа? Пщӏантӏэри зэрызгъэщӏэрэщӏар ди адэрэ ди анэра. Ди анэмрэ ди адэмрэ я фэеплъу къэнэну сыхуейт. Си щхьэ хуэсщӏакъым сэ ар, ар зыхуэсщӏар ди анэмрэ ди адэмрэ. Нетӏи жысӏа, иджыри жысӏэну, лъхукъуэлӏо пщӏантӏэ. Ара. А псы макърикӏ, мис мы псы къижри нэмыщӏри зыгъэм нэщӏэщӏэр амыхъумэ, щыкӏыгъэм къыхэсхауэ зыри сщӏакъым сэ абы. Мо выгур хуабжьу гъэщӏэгъуэн, тешанкӏэри гъэщӏэгъуэн, Выгур, выгур тӏэ щыӏэжкъым. Иджысту пцӏэ къапщтэмэ, ди сабийкъым даже. Тӏэ институт къэзыухахэм выгу жыхуэпӏэр ялъэгъуакъым иджыри, яцӏыхукъым, яцӏыхужкъым уже. Тешанкӏэр кӏуэ зыгуэрэ Иджыри свадьба. Гъащӏэм къыщыщомыгъэсэбэпыжкӏэ емыкӏушхуи иӏэкъым, ауэ. Вы тӏощӏыщэ дыди фӏэлъ. Псори фӏэлъ. Выжьри, ар зыгъэмэ схуэщӏа си шынэхъыщӏэра. Си шынэхъыщӏэмрэ адрей си шынэхъыжь къысхуэнамрэ абы ӏэпэӏэсэу абы ямыщӏу щытакъым айтӏум. Ахэр зыщӏар ахэра. Тешанкӏэр си ныбжьэгъу щӏалэ исправнэ дэс урыс. Абы селъэӏури абы езгъэщӏауэ щыта. Иджырей шэрхъ щӏэту. Нтӏэ, иджырей шэрхъ щӏэту. Адрей шэрхъыр къызжиӏа проблемы нет пхущӏэзгъэувэн жиӏати, ар сэ сыщӏыхуэмеярра. Сэ акӏэ къыспэщылъыр сцӏыхукъым, ауэ зыгуэрэкӏэ нтӏэ мы гъэм си внукым с отличием иуха университет, мысыр академиер, Краснодарскэр. Зыгуэрэкӏэ къишэмэ, может быть, мыдей къыдашэмэ, хотя бы мыбы иресшэхын зэрищӏэ. Щӏэпщӏэ хъуну шы? Тӏэ, зэрыщӏащӏи си зыгъэм нэ сиӏэ. Зыгъэм нэ сиӏэ. Мес баркӏи нэмаркӏи зыгъэм нэ зыгъэм пылъ. А баркӏэ жыхуэсӏэри ар зыцӏыхуж щыӏэкъым. Абы и цӏэхэр. Абы лӏо и мыхьэнэр къажеӏэт. Иджы а баркӏэм и мысырра. Шым и зэпемыкъуф мыхъуми, гур занщӏэу зэрыкӏуэн мэкӏуэ. Нтӏэ, нтӏэ, нтӏэ. Гур кърилъэфэкӏкъым. Хуабжьу гъэщӏэгъуэн. Ар зыгуэркӏэ епшажьэми епшэжьэн, ауэ мы уи выгур. Выгур выгу дахэу хуабжьу. Зы, мыбы щӏэпщӏэр. Итӏанэ мы. Шы щӏэпщӏэ хъунукъэ, Хьэсанэ, дэхуэнукъэ шы? Хъуну. Шыри ауэ хэмыу щӏэплъхьэну щэ, мо баркӏэ, мысымкӏэ и пӏэкӏэ. Бжьым и пӏэкӏэ. Бжьым и пӏэкӏэ. Ае. Нтӏэ, нтӏэ. Гъэщӏэгъуэн Итӏанэ зэремэ куэдрэ уокӏуэ. Зэ укъэзгъэгугъэри сыкъыщынэкӏуэжакъым, хуабжьу сыщӏегъуэжа. Къэбэрдейм нэхъ яхэлъ мис мы ӏуэхур. Нтӏэ, абдеи щыслъэгъуащ. Абдей яхэлъ. Щыслъэгъуа, щыслъэгъуа. Кърашэлӏауэ куэд. Ар Цӏыпӏынэ Аслъэн иригъэкӏуэкӏыу щыта мис а джэгушхуэхэм абдей щыслъэгъуат щӏэщӏауэ, ну, шы щӏэщӏауэ къызэрашар. Выгу кӏыхь, шэрхъитӏ. Ай, ай, шэрхъитӏ щӏэщӏауэ. Нобэ дриӏэбэжкъым, нобэ зетхьэжкъым. Кӏуэ иджы сабийхэм щӏалэщӏэхэм кърагъэжьауэ лъэрыгъыр зэрахьэ нэмыщӏ, ауэ мыдрей ӏэмэпсымэхэм зыри ирилэжьэжкъым. Нобэ нэмыщӏ ӏэмэпсымэ зэрыӏэбэр зыгъэмрэ электроинструменты пошли. Иджы абы щхьэкӏэ мо дядэм сымэ дянэм щхьэкӏэ сегупсысри, итӏанэ сэ, например, восьмой классым сыкӏуэу велосипед къэсщэхун щхьэкӏэ тоний пызупщӏ зэтеслъхьэжри, ар здэфӏэкӏри велосипед къэсщэхуауэ щыта. Иджысту восьмой классым си внук десятый классым кӏуэхэр машинэкӏэ яшэри къашэж. Мис абы щхьэкӏэ хотя бы нэрылъагъу яхуэхъун сэри ӏэмэпсымэ зетхьэу щытахэр зыкъымынэ аращ зеӏэр кӏэрыщӏэслъхьар. Мыхъумэ щыӏэжкъым. Брухэр гъэщӏэгъуэн, Хьэсэн, ар Брухэр унагъуэм бру, къина, да. хьэмэрэ Хьэуэ, къепхьэлӏа? къесхьэлӏаи ди мис мо нэхъ цӏыкӏур сэ сейуэ щыта, нэхъ иныр более современный нэхъ цӏыкӏур. Адрей бруитӏыр зыр бруушхуэ, зыр бру цӏыкӏу. Къыбгурыӏуакъэ? Ар зы модрей мыстыр гъубжэр. Гъубжэм хэт иджыри ӏэбэжыр? Зыри ириӏэбэжкъым. Пхъэхышхуэ, пхъэх цӏыкӏу. Мис мыр пхъэх цӏыкӏу. Мыбыкӏэ, мы пхъэх цӏыкӏумкӏэ, вот, например, бжэ щхьэгъубжэ ящӏу иращӏу щыта. Пхъэхышхуэр иризэгуахырт, итӏанэ фасон брусхэр зэгуахыу иризэгуахыу щыта пхъэхышхуэмкӏэ. Ара зэрыщытыр мыбы кӏэрылъыр. Лъакъуэубыдыр щэ, Хьэсэнэ? Лъакъуэубыдыр 63 годым дядэм сщыхьэри папэ сӏа цӏыхум сахохьэ, сахокӏ сӏауэ, къущхьэхъу сщымыӏауэ дауэ хъуну сӏа? Итӏанэ жери, сыт къущхьэхъу щыпщӏыну жиӏа? Сымэлыхъуэну дадэ сӏа, папэ сӏа. Уи фӏэщ мыхъурэ сыкӏуэри старший чабаным сепсалъэри, щӏалищ хъууэ дыщыта илъэс пщыкӏублым дитт абы щыгъуэм. Иджыри еджапӏэм ущӏэс? Школым къэзухат. Къэзухри как раз каникулт. Каникулым еуэри, е институтым сыкӏуэну, е нэмыщӏын, или спортом буду заниматься жысӏэри, абы сыхэту папэ жысӏамра мы гъэм сыдэгъэкӏ жысӏэри. Имыдурэ теми сыдэкӏри, абдежым лӏыжь хьэлэмэт Мыстхэ яй, Псэунхэ яй лӏыхъужь жыгъуэ тхьэмыщкӏэ, узэмыжэн лӏыжь дахэ. Ари щапхъэу схуэна сабийхэм я бгъэдэтыкӏэ. Уэ нэхъ еджапӏэфӏ дыдэу уиӏахэм ящыщщ абдежым щызэхэпхар Дэ, апщыгъуэм. дэ, дэ. А лӏыжьхэм Вот жаӏэу. а лӏыжьым дэслъэгъуар сэ бжесӏэн. Иджы мы шэмпӏал дыщӏыхьауэ былым мэлыр дэтхут, уэшх нэужьым щэ мо былым етхужьар гузэвэу акӏ зэбгрыжу, акӏэ жэуэ, мыкӏэ жэуэ. Иджы абы хьэӏуей жэуэ удз зыгуэр ещӏ, мыстым яшхмэ, игъэбэгыу мэлым. А старший чабан къытхуэнар, къытхуэзар а лӏыжьратэкъым, а лӏыжьыр всю жизнь чабанати, а гъэм нэмыщӏ зыгуэрэ трагъэхьат старший чабануи, а старший чабан трагъэхьам мэл тхуиукӏын идэтэкъым. Мо гузэвэгъуэкӏэ мо щӏалэхэм дэтхут нэмыщӏти, сэ мыгъуэ влюбленный в спорт без ума, без ума. Щӏалэхэм щӏакхъуэ къащэхуа, колбаса къащэхуа, Спранэ дынэса, Зеленчук дынэсри. Сэ гыр зыгуэри къэсщэхуа, 16 килограмм, 16 килограмм гыр къэсщэхури, махуэ псом мэлыр схуди, жэщкӏэ, пщащэкӏэ тренировкэ сщӏытэпкӏэ. Тэрэзтэкъым си щхьэ. Сыт ар щӏэмытэрэзыр, удихьэхт? Тэ. Иджы абы а лӏыжьым тхьэмыщкӏэ шэ жэмыр къишти, шэр стэчан зырызкӏэ къыдитурэ щӏакхъуэ и гъусэу, пӏастэ и гъусэу дигъэшхт тхьэмыщкӏэ, ауэдэу къытхуэсакъыу. Уэшх къешхыу соцӏыхуж лӏыжь мыгъуэр мо выгум кӏэрыщӏауэ, выгур инихути, пщӏэнтӏати тхьэмыщкӏэ, зитӏэщӏауэ кальсон хужьымрэ джанэ хужьымрэ щыгъыу адрей дригъэджэрезауэ. Фыкъакӏуэ си сабий нэху, фыкъакӏуэ сабий, фымышхэ, щӏыӏэ зыхэвмыгъэхьыжу, ауэдэу къытхэсакъыу. Дэ, дэ, ауэдэу лӏыжь тыншу диӏа. Поэтому мис абдежым мис мэлкъэубыдыр, мэлкъэубыдыр абдежым щыслъагъури, иужьым гъэумыр щызэхуэсхьэсакӏэ жысӏэри си шынэхъыжьым сыщыхьэри, абы езгъэщӏауэ фӏэлъ. Мо фӏэдзапӏэхэри ауэ сытми щыткъым къызэрызгурыӏуамкӏэ. Фӏэдзапӏэхэри пауи щыткъым, укъэтӏысами ибохьэкӏри фӏыбодзэ. Мис мохэр зыгъэм ари, ари сигу къэзыгъэкӏыр жесӏэн, фундамент плита къэсщэхуну сыкӏуа мо Джугутауэ щыкӏуэкӏэ а строительный материалым здащэм дей. Сыщыкӏуэм щыгъуэ абдей щӏалэ гуэрэ збгъэдыхьэри, нобэ дылажьэкъым, жиӏэ. Лӏо узыхуейр жысӏэм щыгъуэ, мыра сэ фундаментные блоки, мыра, мыра, и уасэ къэуасэж, къэсцӏыхуну цӏыкӏу, ин. Удивительный вы народ, жиӏа. Фэ материалу Алыхьталэм къывитауэ фиӏэр, псыхъуэм фыдыхьи. Нывэ хъун, пшахъуэ хъун, пхъэ хъун. Фимыӏэ щыӏэкъым, жиӏауэ. Мес къуэкӏэм фыдыхьи, фундамент псори фиӏэ, къыдэфш, зэтефлъхьэ. Мыр щэхуакӏуэу къэкӏуа жыхуиӏэу ара? Абы иужькӏэ, абы иужькӏэ, мис мо си куэбжэ къыщыдыхьэм дей плъагъурэ дыхьэпӏэр. Вот дэ абы сыт щыгъуи дрипсалъэу диӏа. Дэнэ унэр хьэумсыр жаӏэмэ, нывэ къалэ жытӏэу щыта. Пэжкъэ? Вот си нывэр ар щӏэщӏэр. Дунейм теткъым зэрысхъуэжыну уи заборкӏэ, уи пхъэкӏи нэмыщӏкӏэ а си нывэ къалэр. Ара? Мы чий лъэныкъуэхэр зэбгъэхуар? Мы чий лъэныкъуэхэр си шынэхъыжьым езгъэхуауэ щытат, и шынэхъыжьыр сиӏэжкъым мыр зыхуу щытар. Мыр справнэ здэкӏуейр справнэ си ныбжьэгъум абы езгъэхуауэ щыта чийр. Иджы мис модежым и щӏагъым дей сабийхэр йожэх, мэгуоу, мэкӏийхэщ ар къыщыхъу. Мэджэгухэри. Дадэ мыдежым тхуэпщӏ къызжиӏати, абы жесӏа урысым, жесӏа, Коля, пожалуйста, говорю, сделай мне аккуратненько, кругленький, говорю, такой. Схуищӏыну зригъэгугъа. Ара си псэукӏэр. Сыти щӏыбгъужын и хъуреягъыр пщӏэ зыхуэпщӏын хуей блэкӏа тхыдэм хэту щыта ӏэмэпсымэу лэчкӏэ цӏууэ лэжа ӏэдэуадэхэм я деж къыщыщӏэдзауэ, къулеягъэм и нэгъыщэ жыг хадэ зэлъэӏухам и деж щыщӏэкӏыжу Хьэсанэ и гъащӏэр къызэриухъуреихьам. Псыежэхыр нобэ бжьыхьэпс жэщӏа хъуауэ мы махуэ хуабэ дахэхэм щӏымахуэм я гупэр хуагъэзами, гъатхэ щӏэрэщӏэгъуэм тетха нысащӏэм ещхьу бостей хужь зыщыгъ жыгхэм иджыри гугъэ къыуат, щӏымахуэ нэужьым гъатхэ дыгъэ уэрым уэсыр игъэткӏужу аргуэру гъэгъам дунейр зэрызэщӏиблэжынум. Абы ещхьу зэкӏэлъокӏуэ цӏыху гъащӏэри, илъэсхэм нэхъыжь ящӏ Бэч Хьэсанэ къыдэкӏуэтей и щӏэблэхэри. И щхьэ щӏэмыпӏэстхъэжыну къахуигъэнэн иухуащ фэеплъхэр къызыхэщыж мастэпэм и деж къыщыщӏэдзауэ выгушхуэм и деж щыщӏэкӏыжу. Атӏэ лъэхъэнэхэр екӏуу, щӏыхь пылъу зэпызыщэфыр Бэчхэ Мусэрэ Мамырхъанрэ я бынхэм ящыщ зы Бэч Хьэсанэ хуэдэ адыгэлӏхэрщ.